Farmers Growth Center along tokbang Joysing Tokbi Karbi Anglong aphurkimo kangthir akitap kangpu. Karbi Anglong along risim kangtang ke-ot asong atum rat aphan thangbak be tangka kehang keparuhum lapen kapasiksak ingtontelang. Khatkhati along DC CRPF atum Pulse Polio ajaimek kedeng. Kardom, adap birta along pen neli Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Farmers Growth Center along tokbang Joysing Tokbi pen ketok Karbi Anglong phurkimo kangthir pu akitap There niphai 11 arni adap porphai 11 apor kangpu. Tokbang Joysing Tokbi pen ketok Karbi Anglong aphurkimo kangthir pu akitap Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pensi kangpupon. Labangso kitap kangpupon amei along tokbang Pabitra Bora pen kachepahemphupon amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, EM atum Amarsing Tisso, Kache Rongpipi, Madhurjya Dhekial Phukan, MAC atum Mongol Sing Timung, Richard Tokbi, Pabitra Rongpi, EM barim Bidya Sing Rongpi lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Pini ning arongpik, Karbi Anglong aphurkimo kangthir pu Oxomiya alam pen ke Karbi Anglongor jia itihas labangso kitap pini ingpupon longlo. Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member akehai Tuliram Ronghang si pini labangso kitap nangingpupiponlo. Lapen bangso akitap along Karbi alam aki, Karbi ajutang jubat, ason ason aputhak, ba ilitum geography laso aputhak, Karbi Anglong ahokpet aphurkimo aputhak neli isi article dak ketok pensi la Karbi Anglong jia itihas pu ladak paklangponlo. Ihut isi ke-ongdung isi hini asong atum ladak la Karbi Anglong ke Sibsagar pen longle nangthansi, ba Nagaon district pen Meghalaya pen longle kethansi Karbi Anglong ke manchot pu, jitu nangputot pusi neli pudamlo. Lasi ladak laso ningjangje pensi netum ke kali, Bishnu Rabha sita kaningjelo, Assam abiskarkorta Columbus. Columbus helo America adet along kedamcheng hisap Assam alongri along ta Karbi atum helo kevangcheng Columbus pusi Bishnu Rabha kipu atum. Lasi itum kevangcheng atum te longle phelang chekhang kedasi district kehang ahut anta bang ajila along pensi ako longle kechohangdun pu alam masi ave lake. Lake aphrang Mikir Hills Tract British adin ahut ta do. Laso aphrang abangke Karbi atum alongri do, recho non puta ilitum Ronghang Rongbong along dolang. Laso aputhaksi ningjangje pen neli toklo laso kitap, lasi kaporhe arat atum laso aphuthak neli ketok chok chokche sita mo bisarpo. Lasi neli ansi bor-i pen paklangdunlo, apotsi nangtum kadokave aphan choro parlo, kardom, KAT channel aphan ta kardom, nang nangchetongdunpo. Non hetjong GC CRPF Khatkhati atum pen Pulse Polio Program kedengpon abirta KAT News pherangke pen birta nangpale. Non hetjong 2018 aningkan abaha GC CRPF Khatkhati along osomar atum aphan Pulse Polio Program kepadopon. Labangso asai along Khatkhati GC CRPF DIGP Sanawaz Khan pensi jalinponlo. Osomar arta ningkan 5 arta atum aphansi Pulse Polio tungponlo. Laso ajaimek along bang 100 ra bang 50 osomar atum aphan polio adawai kepipon long alamthe pachini. Pulse Polio kepipon ajaimek along CMO Doctor KH Siam Singh pen chenglok pen an arpu kedo abangphu atum chetongdun renti. Karbi Anglong risim kangtang ke-ot asong atum rat aphan thangbak be kapasiksak pini arni anta ingtontelang. Risim kangtang ke-ot asong atum kether kehap ajok methang ahem arit kachi-onang. Lapen kehang atangka kepi thekthe ajok rubber bari haihui me kekai lapuson asai langno keklempon ta do. Karbi Anglong along pini arni anta risim kangtang ke-ot asong atum rat aphan thangbak be kepasung thap ajok rat atum kesung kachechak nang. Tangka kehang keparuhum, kenep kanghu pen chenglok kether kehap kepadopon ajok jasemet pen West Karbi Anglong arat atum kai amat kaphere phon pen kedo nang renti. Sai kam achokomar, contractor lapen chojor cholang atum anta thangbak be tangka kehang paruhum ajok kedo kethak choklem chodam kasiksak kachetong nang renti. Kehang atangka pipe pulote apran amui karmuji aphan ta kether. Baithalangso Police Station keparlo angkang Borthol amekar Bronson Timung aphan UPLA risim kangtang ke-ot asong atum sika lakh 10 atangka kehang. Kedamtang Thangthang achiklo niphai 22 arni risim rongrang pen bangpho atum Timung hem an palesi sika lakh 10 kehang alo pajir tekanglo lapen kehang ateng pen tangka pipe pulote Timung asangho aphan apran karmutji alam ta pachini tekang. Ahut pen ahut UPLA Area Commander Rajiv Ingti mobile pen kehang atangka nangpipe pulote nangpathilotji lapen rubber abiri ta me nangkai pichokji puta message pen kelotap ta do pusi kephovek abangphu pen chethan. Lapen arlo kedo asong atum Timung asangho aphan thangta kanghoi un-edet ajok Sobailangso along kedo bigha 50 alongle along kedo rubber abiri pini me kai pichoklo. Laso ajok angton pen me chopilaplo pusi pachini. মানে আমি আমাৰ গাঁৱতে আমি ৰাজৰ কাম কৰিছে, তথাপি মানে আমি এজন মানুহে আমাৰ ফোন কৰিছে, বাগানটো জুই খাই আছে। তেতিয়া আমি ৰাজৰ গোটেই আমি ৰাজৰখিনি আহি পেলাই নমাই দিছে, তথাপি যিমান পাৰে আমি কৰিছোঁ আৰু। কি বাগান এইটো? এইটো ৰবৰ বাগান। কমচে কম আপোনাৰ 10 হেক্টৰমান জুৰিছে আৰু। KAT News apherangke Jason Enghi, Baithalangso pen nangkelo birta. Non malomso apor aphan dina apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। कांच जूस। और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethanbomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selamponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina Mopi Puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Theni niphai 11 arni Lakhaijan along aron re pen hem kekim thip Bangladeshi atum aphan katharleji arni lo. Sitame Hojai District DC lapen SP atum kachiningri ateng pen katharleji arni kelar ponthu abirta KAT News Channel pherangke Raju Kathar pen birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen patumi Theroi niphai 11 arni aron re pen Karbi Anglong alongle Langkaijan along kedo thip Bangladeshi atum aphan ketharle arni lo. Laso ajok Theroi niphai 11 arni Range Forest Office, Northern Range, Bokulia along Karbi Anglong Police asaiphu pen chenglok ongdung keton kelang asaikhi atum chesik chedang pon rintilo. Bonsitame Hojai District DC, SP atum pen kachiningri ateng ketharle arni lar pon thudetlo pusi CEM ahin pen pachini. Sitame Theroi achiklo angbong Langkaijan along aron re pen longle kacherai atum aphan tharle vekpo. Laso aphi West Karbi Anglong ahoi Block 1, Block 2 pen chenglok Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along riprek jam ahavar aron re alongle kacherai bor-i atum aphan ketharle asai dengpon phitpo puta CEM Ronghang pen Theroi niphai 11 arni Vothatlangso Salona aklam along kepaman pon ingdeng 45 KSA Annual General Conference rat ameipi along lamthe kejai pon pado. Patumi arni kangsam 6 apor malom Bokajan PHE IB ahem along Theroi niphai 11 arni, arni kangsam porphai 6 apor pen kechengsi bangphu amei kangni. Bangpho amei kepadopon along Manoj Bora pen kachepahemphupon amei along Bimol Basumatary pensi mei kepha alam than pajirmi ponlo. Bokajan Karate Do Association atum kachepatirpi pen isi tirikam amei sengsi kevangji Jangmi achiklo niphai 26 pen niphai 28 arni an Bokajan Kalakshetra Auditorium Hall along 2018 aningkan abaha 12 angdeng National Shotokan Karate Federation of India Championship Bokajan alongsi adim pathik ponlo. Lasi mesen pen kepachun pame thekji aphan an pen cherap chetodun horji aphan jasemet pen kachingvai along ardi pipon. Labangso kachepate along India havar prekjam ahavar along kachepahemphu bangphu bangphi atum vangji. India adangpi pen kevangji alongri atum lake Manipur, Nagaland, Haryana lapen Bihar ahoi adim along pen vangji. Kevangji Bhomkuru arni puthot bangpho amei dothuji. Halaso ahut kejong pontang amen kedo-an kachetongdun petji aphan kachiningri pon pado. Adap birta abangke la-ansi kangton pon iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.